Ho Na'i Maromak nia bensaun, Na'in Feto Nossa Senhora da Graça, no lori família boot Dili Institute of Technology nia naran, ha'u deklara reuniaun estraordináriu Senadu Akadémiku DIT, loron 29 fulan Outubru, tinan 2020, ofisialmente taka. Obrigadu ba ita-boot sira-nia partisipasaun. One moment in time. When all of my dreams are heartbeat away. One moment in time. Then in that one moment of time, I will feel. If you seize that one moment in time, make it shine. One moment in time. When all of my dreams are heartbeat away. One moment in time. Then in that one moment of time, I will feel, I will be free. Free. Obrigadu. One moment in time. Di'ak, avizu. Agora, na'in sira, graduadu sira iha ne'e, ho família ruma mai, graduadu sira. Imi loke tiha agora ita live hela. Liuhusi STL News. Live hela agora ne'ebé fila ba uma karik informa ba inan-aman sira. Tanba aman sira labele tama hotu iha ne'e. Tanba ita iha protokolu COVID-19 nian. Tanba ida-ne'e mak ita la halo graduasaun iha DIT. Tanba ita halo graduasaun iha ne'ebá, ita kontrola protokolu, Ministériu Ensinu Superiór sei hasai ita-nia lisensiamentu ba iha reativasaun, dia 1 de junho. Tanba ne'e maka ita hili mai iha ne'e. Tanba ne'e atu fasilita inan-aman sira atu, naran saida, akompaña loron kontente, loron graduasaun nian, orsida sira mai iha ne'e, sira bele, agora ita hotu-hotu kaer smartphone, hotu-hotu orsida akompaña live, aban ANU mós, ANU, Australian National University mós live iha ne'ebá, no profesór sira ne'ebé ke fó avaliasaun ba iha profesora Catarina nian. Profesora Catarina, avaliadór internasionál, profesór katedrátiku na'in-tolu. Thomas Scholz husi Nuremberg University, Marian Klamer husi Holanda, no mós Nicholas Evans husi ANU, Australian National University. Depois de avaliasaun, konta ninian kréditu hotu maka to'o ikus mai, sira dehan katak señora Catarina merese ona halo progresaun ba karreira ninian ba iha profesora katedrátika. Tanba ne'e, aban link ita haruka hotu ona, i inan-aman sira, alin sira iha ne'e, agora daudaun bele akompaña tiha kedas. Agora live hela, ne'ebé imi bele. Iha YouTube, ketik de'it STL News. Depois buka liafuan live ne'e, klik de'it. Ne'ebé agora daudaun ha'u ko'alia iha ne'e ne'e, live hela mak ne'e. Bele haree tiha kedas. Obrigadu. La hatene bele husu. One moment in time. Great moment in history for Professor Katerina Williams van Klinken and each graduate. Characterized by quality, excellence, and distinction. Congratulations to all. The Academic Council retires from the ceremonial stage, marking the end of the graduation ceremony of Dili Institute of Technology for the year 2020. Congratulations to the new professor, graduates, and their families. Thank you all for your attention and participation. Retirada Senadu Akadémiku de'it, ita hotu hamriik. Hah? Oh, rapat uitoan. Oh, banyak. Oke, oke. Señór ho señora sira, ho retirada Senadu Akadémiku husi resintu serimoniál, ita remata serimónia solene graduasaun Dili Institute of Technology ba dala 13, tinan 2020. Parabéns ba profesora katedrátika, graduadu sira ho sira-nia família. Ikusliu, ha'u Luis. No ha'u Adelina. Nu'udar Masters of Ceremony ba serimónia solene graduasaun DIT tinan 2020, hato'o parabéns no obrigadu wa'in. All the best. Congratulations. Oke, favór ida, favór ida tuur lai, ita iha catatan uitoan, observasaun uitoan. Oke? Primeiru, orsida kuandu ita-boot sira forma atu mai ne'e, bolu naran, favór ida ita-boot simu. Ita-boot nia diploma ne'e simu, ne'e ka, ita-boot simu, kaer tiha mai ita-boot nia liman karuk. Simu tiha liman loos, mai ita-boot nia liman karuk, kaer iha liman karuk para see liman loos ne'e ba Magnífiku Reitór kaer liman, ne'e ka? Keta halo be see fali liman karuk ba. Ne'e ka? Hanesan ohin, ita foin latihan de'it, balun see liman karuk. Lae. Ita-boot simu tiha diploma ne'e ho liman loos, pasa ba liman karuk, tau mai iha sorin, liman loos see ba reitór atu kaer liman. Ne'e ka? Oke, orsida latihan, ida-idak latihan. Simu husi liman loos, fó ba liman karuk, tau mai iha sorin, liman loos estende ba reitór atu kaer liman. Oke? Ya? Orsida latihan, ida-idak latihan. Se lae aban bá ne'ebá hamnasa. I depois múzika, enkuantu Magnífiku Reitór entrega, ema lee ne'e, múzika de fundu ne'e, ita-boot sira tau be múzika instrumentál sira. Para labele monótonu, ne'e? Se lae múzika sira be handover nian ka, ou sira be instrumentál sira. Oke? Mas neineik de'it. Para ema bolu naran ne'e tenke rona. Lae ita hadau malu, mikro ho imi hadau malu. Ne'e ka? Tau iha múzika de fundu. Para reitór entrega ne'e bele múzika mós la'o nafatin. Oke? Handover nian ne'e, bedoben nian ka, ou entaun sira seluk nian ne'e. Ne'e ka? barak loos. Ne'e ka? Depois, orsida mós ita husu para be magnífiku dekanu sira, favór ida, latihan ema nia naran, lee halo didi'ak, para aban ne'e ema nia naran labele lee sala. Magnífiku sira mós, dekanu sira, bá lee fali surat ne'e. Ha'u hatene magnífiku reitór lee preparadu loos, kapás loos. Magnífiku dekanu sira mós favór ida. Prepara didi'ak lee para aban solene duni. Ita-nia serimónia ne'e, ita haka'as an atu sai solene duni. Tanba ne'e serimónia ida ne'ebé importante tebetebes ba ita-boot sira. Ba DIT, la'ós de'it importante tanba halo graduasaun ba imi, maibé primeira vez DIT halo ou fó títulu profesór katedrátiku ba ninia pesoál akadémiku ida. Ne'ebé ba DIT onra boot tebes, ya? Oke? Ne'ebé ita buka aban, ita hotu-hotu buka silénsiu, iha kotuk ne'ebá labele zoom zoom, silénsiu, sé mak hakarak atu hasai foto karik, ema foto iha ona, labele la'o bá la'o mai. Kantores sira, favór ida, keta haluha, keta fila kotuk mai palku utama. Palku utama mak ida-ne'e. Ne'e ka? Imi bele halo improvizasaun, fila, sé sorin-sorin ka, ou entaun fila kotuk mai, mas lalais de'it. Mas imi-nia tempu to'o mak ne'e, sé oin mai palku utama. Palku utama mak ida-ne'e. Ne'e ka? Magnífiku reitór sira tuur ne'e. Ne'ebé kantores sira favór ida, imi la'o husi sorin-sorin mai bá mós, se imi atu saida, entaun hateke sorin-sorin. Mas labele fila kotuk mai iha palku prinsipál. Ne'e ka? Tanba sena prinsipál iha palku ida-ne'e. Oke? Ne'e ka? Ne'ebé orsida pengaturan kadeira, maluk sira atur didi'ak para iha distansiamentu ne'e uitoan. Ohin magnífiku reitór temi ona. Tanba orsida fotografia sai bá mak ita rabat malu hela, tuur rabat malu hela, bele kria problemas ba ita. Ne'e ka? Atur halo didi'ak bá, depois orsida ha'u hatene dehan komisaun organizadora ne'e, orsida atur fatin ba inan-aman halo sá, ita-boot sira mak atur bá, naran katak ita kontempla regulamentu sira ne'ebé sai, i ne'ebé iha relasaun ho COVID-19 ne'e, para ke ita depois ema labele sai fali ita depois ida-ne'e, ita kontente tiha, mas i depois ita iha problemas. Ne'ebé, ohin magnífiku reitór fó-hatene ona, iha live streaming ne'ebé ita-boot sira bele, inan-aman sira bele akompaña. Mezmu tuur iha liur ne'e ka, ou tuur iha uma bele akompaña. Ne'e ka? Ha'u hein katak la iha tan perguntas ruma, boot hotu loos ona, aban ne'e mestradu sira ikus liu, tanba sá mak imi ikus liu, tanba kuandu tama mai ne'e favór ida, tuku 7 ho balun, ita-boot sira tenke iha ne'e ona. Tanba, tuku 7 ho balun lae, deskulpa, tuku 8, ita-boot sira tenke iha ne'e ona. Tanba orsida prosisaun ita komesa loloos 9 horas. Ne'ebé se 8:30, ita-boot sira-nia prosisaun ne'e lori meia hora. Husi ne'ebá mai. Mai iha ne'e tama hanesan ohin ne'e rua-rua, tama uluk petroleum husi sorin, ho turizmu husi sorin. Depois mai business management ho enjeñaria. Tama tiha hotu mai, ikus liu maka Masters of Business sira. Sira ikus liu tanba to'o iha ne'ebá besik tuku 9 ona. Ne'e ka? Ne'ebé kuandu mai ona master sira tuur ona iha fatin, prontu, tuku 9 loloos, ita hein katak dignitáriu sira mai hotu ona, magnífiku sira iha ne'e hotu ona, ita komesa prosisaun entrada Senadu Akadémiku nian. Ne'e ka? Señór sira, loos ona, alin sira? Prontu. Se la iha perguntas ruma, se la iha tan buat ruma, ita-boot sira fó lisensa para organizadór, ita-boot sira bele ajuda hadi'a kadeira buat sira hotu, maibé panitia atu komesa ona halo spanduk, monta spanduk, monta sasán sira, atur kadeira didi'ak, ita-boot sira-nia tulun favór ida, tulun didi'ak para atur kadeira sira-ne'e, halo liña didi'ak, para aban ita-nia serimónia ne'e sai duni serimónia ne'ebé dignu, bahasa dehan hikmat. Ne'e ka? Ok, prontu. Obrigadu barak ba ita-boot sira. Ita basa liman ba ita hotu.